Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˍ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha cawˬ chehˇ-aw laˇ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve awˬ bon yaꞈ nyi teˇ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ piˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ December pa 11 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi g'aˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ pon ngaˬ hui co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7 maˬ, ka naˉ 14 maˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7, ka naˉ 14. Chi beuꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ heˆ teˇ ceuˬ hpeuꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Chi beuꞈ yaˇ hu taˍ ve yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la leh, yaˇ paˍ oˇ ve htaꞈ Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ tehꞈ meh piˇ tuˬ yoˬ. Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve chaw ceuˬ geh teˇ geh chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la ve awˬ yanˇ htaˇ, mvuhˇ lawꞈ k'aw k'o moˍ diˍ yehˬ hkuiˉ daw awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, mvuhˇ hpeuꞈ k'o moˍ diˍ yehˬ hkuiˉ daw chi aˬ miˍ hkuiˉ daw hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ taˍ ve awˬ lawn, Tawˆ k'ai ve 13 ka naˉ 21, 22 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh teˇ geh awˬ chawˇ te daꞈ tuˬ awˬ pon, moˍ diˍ chi ve awˬ miˬ yaꞈ la leh aˉ poꞈ k'o hk'oˆ lo chiˇ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve aˉ poꞈ k'o bon yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh G'uiˬsha htaꞈ naꞈ uˉ te daꞈ g'a ve awˬ lawn, Tawˆ k'ai ve 23, 7 leh 11 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. G'uˇ suhˍ k'awꞈ k'ai ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, aˉ poꞈ k'o Faˍlaꞈ awˬ hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve moˍ diˍ chi mvuhˇ hpe lo k'awꞈ taˆ-e leh, k'awꞈ jiˆ k'ai ve awˬ hk'aˇ htaꞈ nyi leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo hk'a gaˬ chi hk'e te loꞈ la taˍ ve htaꞈ Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 40, ka naˉ 34 leh 38 teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw geh teˇ geh chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ heˆ htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh awˬ hk'aw leh, aˉ poꞈ k'o te leh aˉ poꞈ k'o hk'aw lo ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ le. Ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ geh teˇ geh chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve, ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ cawˬ taˍ ve chehˇ kaˬ lo awˬ bon hpehꞈ leh, ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ chehˇ ve teˇ kaˬ lo G'uiˬsha chehˇ leh maꞈ bawˆ ve htaꞈ g'aˇ piˇ lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Eˇliˆ ve awˬ co-e htaˇ gaˬ leh awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve pa taw G'uiˬsha chiˇ baˬ leh ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ ce Hpiˇliˇtiˆ chaw hui geh laꞈ hk'aw lo gaˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, jawˇmawˇ Daˍviˆ awˬ co-e htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo yuˬ taˆ la leh, aˉ poꞈ k'o bon yehˬ hk'aw hk'a leh k'awꞈ te keu taˍ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ, Sawˉlaꞈmonˍ jawˇmawˇ lonˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ chi bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la ve hk'a shuˍ shuˍ, Sawˉlaꞈmonˍ kaꞈ bon yehˬ lonˉ te peuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ bon yehˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ heˆ htaꞈ hk'a biˇ hpeuꞈ maw piˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ nyiˇ ha hk'awꞈ hk'e k'awꞈ mvuh ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Aˍhkaˆ awˬ co-e gaˬ leh awˬ hk'aw leh, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Aˍsuˇriˆ chi awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ pa taw, Aˍsuˇriˆ htaꞈ bawˆ tuˬ awˬ pon Suˇriˆ mvuhˇmiˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Aˍhkaˆ geh lo laˬ, neˬ neˇ hui shehˆ g'aˇ pawˇ daꞈ leh Aˍsuˇriˆ htaꞈ ca bawˆ-a tehꞈ k'oˆ ve, oˇ ve htaꞈ Aˍhkaˆ maˇ te piˇ ve pa taw, Suˇriˆ chaw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi awˬ hk'aw leh Aˍhkaˆ htaꞈ k'awꞈ te luˬ leh, jawˇmawˇ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ leuˆ teh leh awˬ hk'aw leh Aˍsuˇriˆ htaꞈ ca bawˆ tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ lo prophet G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ te chehˇ taˍ ve Iˉsaˍyaˆ lehˬ, jawˇmawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ, hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ ve k'oˆ ve awˬ heˆ chi htaꞈ nawˬ g'a mawˬ peuˬ tuˬ awˬ pon, yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'o Daˍviˆ shehˆ leh ka naˉ ve 7 ka naˉ 14, chi beuꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ heˆ teˇ ceuˬ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Chi beuꞈ yaˇ hu taˍ ve yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la leh, yaˇ paˍ oˇ ve htaꞈ Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ tehꞈ g'a meh piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve chi pa taw, G'uiˬsha yawˇ ve chaw geh yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve awˬ heˆ chi teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve chi ve lehˬ, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha yawˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve pa taw, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo Yoˇsehꞈ htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ tawˇ yaw piˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ tehꞈ g'a meh piˇ tuˬ yoˬ. Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Htawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ geh chehˇ la ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui geh chehˇ la ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 31 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui hpawˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ k'o, a shu ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ. G'uiˬsha lehˬ oˇ vuiˇ jaˇ kuiˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ nyi yawˇ htaꞈ yonˍ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ geh chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ le k'o, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn peu teˇ kaˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh yawˇ ve kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ 21, 19, 20 hk'aw lo, nawˬ hui k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˆ. Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, Awˬ ha hpu G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh baˆtiˆsaˬ piˇ-oˆ. Yawˇ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ yeˬ chehˇ tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˍ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 18 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ, ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve chi pa taw, yawˇ hui htaꞈ taˇ kawˆ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ Kawˇrenˍhtuˆ venˇ awˬ hk'aw lo bon ca maˍ e ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yawˇ htaꞈ chi hk'e te yaw piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ ve chaw lehˬ, canˇ paˍ hpawˇ lo chehˇ ve chaw aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha ve bon kanˉ htaꞈ te htaˇ, ngaˬ hui ve hpu shi, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ, ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ maˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui te chehˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui geh chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui te chehˇ ve. Chi ve htaꞈ yaꞈ nyi bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi ve htaꞈ maˇ na g'a-o law. Liꞈ hpu shi cawˬ htaˇ hehꞈ, chaw maˇ htaˇ hehꞈ, awˬ g'aˇ cawˬ htaˇ hehꞈ, hk'a dehꞈ gu taˍ htaˇ hehꞈ, chi hk'e htaˇ hehꞈ, oˇ hk'e htaˇ hehꞈ ngaˬ hui te g'a tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ chehˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ a ve pa taw te g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yaꞈ nyi chaw maˇ k'oˆ law. Hpu maˇ cawˬ leh bon kanˉ te maˇ g'a tehꞈ tiˉ k'oˆ chehˇ ve, yonˍ ve awˬ g'aˇ nuˇ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yawˇ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh chehˇ leh, beˆ maˍ laˇ chehˇ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te laˇ chehˇ ve, nyi ma shu nyi ma pa tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ yehˇ laˇ chehˇ ve. Chi pa taw leh, ngaˬ hui hpawˇ chehˇ ve chaw lehˬ, canˇ paˍ hpawˇ chehˇ ve aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ ngaˬ tiˉ te ve maˇ heˆ. Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ geh chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, bon hkawˇ maˍ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ leh kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ geh lo G'uiˬsha chehˇ ve pa taw, chaw hteuꞈ teˇ hpaˍ, chaw haiˬ teˇ hpaˍ, maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ htaꞈ ca te luˬ maˇ g'a le. G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ shaw a ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Kanˉ te maˇ g'a tuˬ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ ve chaw geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ yoˬ. Chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ meh. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ k'oˆ ve G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ geh chehˇ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ ka naˉ 23 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn chi htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ 14:23 k'o, Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te tuˬ yoˬ. Ngaˬ Awˬ pa yawˇ htaꞈ haꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ huiˉ maˬ yawˇ geh lo laˬ leh yawˇ geh chehˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ G'uiˬsha kaꞈ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 1 te leh 2 awˬ hk'aw lo, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve, tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ G'uiˬsha geh chehˇ, tawˇ hkawˇ oˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, tawˇ hkawˇ oˇ ve chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ la ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. K'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ htaˇ, ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ ve. Chi pa taw teˇ nyi le le G'uiˬsha geh teˇ geh te toˇ ve yoˬ, a shaꞈ teꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ leh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve aꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ leh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ ve, oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha geh teˇ geh te toˇ ve k'oˆ ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ k'o, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh ngaˬ hui htawˇ G'uiˬsha geh te toˇ chehˇ ve, chi ve htaꞈ nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ. Chi ve lehˬ Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh nyi ma taˍ hk'aˇ te hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ tiˉ te leh bon lawˬ ve k'o, oˇ kaˬ lo G'uiˬsha chehˇ taˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ, ka naˉ 20 maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le. Awˬ lawn k'o, chaw nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh hpawnˬ daꞈ ve k'o, oˇ kaˬ lo yawˇ hui awˬ k'aw ji lo ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chaw nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ ceh nyi ma hawˍ daꞈ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ te leh bon lawˬ k'o, oˇ kaˬ lo G'uiˬsha chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ha lehˬ ve bon hkawˇ shaˍ laꞈ te ve le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ maˇ cawˬ ve, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ, Pehˇ tuˉ yaˇ, Buˇshaˆaˉnaˆ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo g'a chehˇ ve, nyi ma i tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui nyi ma hawˍ daꞈ ve hk'aw cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ te leh teˇ geh bon lawˬ k'o, oˇ kaˬ lo G'uiˬsha chehˇ ve ceˇ. Ngaˬ hui htaꞈ, ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ pa taw shu ngaˬ hui htaꞈ te luˬ maˇ g'a. Chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui nyi ma teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ tiˉ ngaˬ hui taˍ chehˇ tuˬ ve loˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˇ hpaˆ ngaˇ ngaˆ taˇ hpehꞈ piˇ le. Venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh nyi ma kaꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ ve k'o, ngaˬ hui bon kanˉ te ve k'o, ngaˬ hui chaw maˇ maˇ kaꞈ ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ ve, ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ k'o maˇ tuˬ maˇ maˇ tuˬ ve a yeˇ maˇ uiˍ-oˬ le. Chaw maˇ jaˇ kaꞈ G'uiˬsha maˇ chehˇ laˇ k'o tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Chaw maˇ maˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ taˍ ve k'o, ngaˬ hui uiˍ ve kanˉ htaꞈ te g'a ve yoˬ. Chaw maˇ jaˇ ve k'o, leuˉ leh k'awꞈ hawˍ daꞈ k'o, leuˉ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve kanˉ htaꞈ te g'a ve, chi hk'e te g'a tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma loˍ le. Venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha htaꞈ hk'a peu-eˬ nyi ma k'aw daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. 1 Saˍmo liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo Saˍmo-eˍlaˆ ve awˬ co-e htaˇ, Miˇsaˍpaˍ venˇ lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hpawnˬ hpoˆ chehˇ taˍ ve htaꞈ g'a shiˍ htaˇ, Hpiˇliˇtiˆ chaw laˬ leh ca te luˬ la te ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha geh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve, G'uiˬsha hpawˇ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve, Saˍmo-eˍlaˆ kaꞈ teˇ hk'awꞈ ve yoˬ ehˉ teˇ hkeh yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ leh bon lawˬ htaˇ G'uiˬsha kaꞈ haꞈ yuˬ piˇ leh, mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ cehˇ te leh Yuˇdaꞈ Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ piˇ ve, oˇ htaˇ Miˇsaˍpaˍ leh Sheˍ ve awˬ kaˬ lo tuˉ tanˇ kuiˬ teˇ maˬ htaꞈ te leh oˇ kaˬ lo Eˇbaˍneˍzaˍ tehꞈ k'oˆ ve haˉ pui duˇ ti ve le. G'uiˬsha yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tcuhˉ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˆ k'awꞈ la leh bon lawˬ ve k'o, G'uiˬsha oˇ kaꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ Eˇmaˍnuˍlaˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ na g'a ve chi pa taw ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ nyi ma k'aw daꞈ tuˬ loˍ ve, chaw maˇ jaˇ leh nyi ma maˇ k'aw daꞈ k'o awˬ bon maˇ cawˬ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chaw maˇ jaˇ kaꞈ nyi ma maˇ k'aw daꞈ k'o maˇ hpehꞈ. A ciˉ ceh tiˉ kaꞈ nyi ma k'aw daꞈ k'oˆ ve chi awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chehˇ ve yoˬ. G'a kaˇ jaw ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Chaw maˇ maˇ le, chi pa taw bon yehˬ kaꞈ maˇ uiˍ, miˬguiˬ kaꞈ maˇ uiˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve miˬguiˬ awˬ paˇ, yawˇ ve bon yehˬ awˬ paˇ lo miˬguiˬ lonˉ uiˍ jaˇ ve cawˬ ve, oˇ ve yawˇ hui vuiˬ maˇ g'a. Chi pa taw teˇ nyi htaˇ sha hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ chaw miˬguiˬ oˇ ve htaꞈ vuiˬ leh oˇ kaˬ lo maˇ nawˇ maˇ hteh ve jehˬ lonˉ ca te keu la ve le. Ha lehˬ kuiˬ taˇ pyawˬ te kuiˬ night club k'oˆ lo naˉ mvuhˇ hpeuꞈ guiˇ kuiˬ pyawˬ kuiˬ caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ ca hpehꞈ la ve le. Bvuhꞈ viˇ ve awˬ yehˬ kuiˉ ve caˇ kuiˬ meh maˍ laˇ geh ha lehˬ kuiˬ ca hpehꞈ la ve pa taw bon yehˬ paˇ hpehꞈ pa taw bon yehˬ chi hkanˍ maˇ g'a. Chi hk'e maˇ te laˇ tuˬ ca lawˬ hkawˉ kaꞈ maˇ g'a. Shaˉ naˉ lo k'ai ca taiˍ kaꞈ shu hpu cawˬ paˍ maˇ g'a. Maˇ teꞈ chiˉ te maˇ g'a awˬ leh meuˇ gaˬ leh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve hk'aw bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e te bon lawˬ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, sha hteˇ lonˉ chi teˇ g'aˇ ve kanˉ te ve chi teˇ maˬ hk'a peu-eˬ luˬ k'ai sho k'ai leh awˬ leh meuˇ k'o kanˉ kaꞈ paˆ e ve, kanˉ kaꞈ paˆ e ve yehˬ lonˉ chi kaꞈ shu a g'a hawˇ baˬ e ve, choˬ kaˬ lo maˇ cawˬ e ve mehˉ k'ai ve hk'a gaˬ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn g'a shiˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui nyi ma k'aw daꞈ ve awˬ hk'aw lo, hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ma teˇ shiˍ tiˉ te leh bon lawˬ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve pa taw awˬ paˇ awˬ kui ve k'oˆ chi ngaˬ hui htaꞈ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve chi ve lehˬ, Eˇmaˍnuˍlaˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Aˍhkaˆ htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve k'oˆ ve awˬ heˆ teˇ maˬ Iˉsaˍyaˆ hpeuꞈ maw piˇ taˍ ve, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Eˇmaˍnuˍlaˆ G'uiˬsha hpehꞈ leh ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ taˍ k'o, a shu ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ ve pa taw, Eˇmaˍnuˍlaˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve htaꞈ teˇ g'aˇ le le hkanˍ yuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te g'a piˇ-oˆ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sha. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha a shaˉ laˇ ve pa taw, gawˬ lehˬ g'a zuhꞈ g'a jehˇ taˍ ve hk'e daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo kaꞈ g'a nawˇ la peuˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a lawˬ cawˇ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ vuiˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ taˍ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve Eˇmaˍnuˍlaˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh yawˇ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, nyi ma hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh nyi ma k'aw daꞈ leh bon lawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hpawˇ lo G'uiˬsha chehˇ k'o, oˇ teˇ pawˆ lo ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ te luˬ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha daꞈ kehˬ jaˇ. Chi hk'e le ve G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Eˇmaˍnuˍlaˆ G'uiˬsha Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ mvuh hti la ve teˇ yanˇ taˍ leh teˇ nyi mvuhˇ hk'a hpeuꞈ g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ ve leh a shaꞈ hu ve kanˉ g'a te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve luˬ ve shonˇ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ g'a keunˍ daꞈ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. dawˇ ha hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve, haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ kuˬ hk'anˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon pa taw, dawˇ haˍ kuiˬ tuꞈ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a peˍ teˇ hpaˍ loˍ chehˇ ve, caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve, chehˇ ha cawˬ sha ve awˬ bon, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cawˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ yuˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi leh g'aˇ va chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ga laˇ ve laꞈ sheh awˬ bon, awˬ pa awˬ e g'a hpehꞈ ve awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ g'aˇ le le kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ ve pa taw, yehˬ k'a taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve biˇ ve awˬ bon, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, a shaꞈ i ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, liꞈ chehˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ, awˬ pa awˬ e geh te piˇ maˇ g'a ve, shaˍ shaˍ ma geh piˇ maˇ g'a ve, G'uiˬsha ceh tiˉ piˇ g'a ve daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve awˬ bon, yaꞈ nyi yehˬ yaˇ k'a yaˇ a poˍ a pi htaꞈ taˍ leh yaˇ haiˬ yaˇ haꞈ hk'a gaˬ teˇ g'aˇ le le k'o, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve kanˉ htaꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ pon sheh k'ai laˇ ve hk'a suh ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ ve pa taw, shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ piˇ puiˉ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'ai tuˬ htawˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a leh, G'uiˬsha bon htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh awˬ bon biˇ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. G'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ kuiˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ, awˬ meꞈ cawˬ piˇ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh ha lehˬ hk'a meuˇ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ htawˇ ngaˬ hui awˬ pon piˇ laˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ G'uiˬsha, G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve, mawꞈ k'aw ca yawˇ leh teˇ mvuhˇ maˇ peuˬ taˍ. Yaˇ hpu htaꞈ piˇ htaˇ kaꞈ miˬguiˬ yaˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve Mvuhˇ kuiˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ, awˬ meꞈ cawˬ piˇ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh ha lehˬ k'a meuˇ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ htawˇ ngaˬ hui awˬ pon piˇ laˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha, G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve, mawꞈ k'aw ca yawˇ leh teˇ mvuhˇ maˇ peuˬ taˍ. Yaˇ hpu htaꞈ piˇ laˇ htaˇ kaꞈ